Strike, guys. Strike lu. Lah, lahia dah, alun nampak lai tu, dia diam ni. Bisuak terompas kodong ko lagi, Bang, biar nampak, eh. Mantap, nah. Dak. Bawang kenyong. Kiri. Sore kita. Lomak ni macam bawang. Eh, mau gitu lontong nak dibuat ya? Hah? Lontong? Apo lontong? Ini hadiah apa, no? Dan pajak. Mana apa? Ada keluar motor. Antum penek ya? Kok Bang Boli, Bang? Sana kan tinggal eh deh. Alah, alah, ya dah, alun nampak lai tu, dia diam ni. Bisuak terompas kodong ko lagi, Bang, biar nampak, eh. Ah, tompang komen-komen. Nyamuk lah tu. Kan jo. Apa? Kerupuk. Ai, tujuah kerupuk. Kecil tak tujuah. Bukan ngangek model kau tu keluar. Kiri kanan lah, ateh bawah tu lah. Dia potong ke? Cangkua, eh. Cangkua. Iko umpan di bawah ki. Lek datang dan lagi lu, arun. Konjo umpan busuk tu. Lampin. Hah? Boleh dah buat ka dalam tu. Awak surang ka pulau deh. Hah? Cari sabuak je lah. Dak. Bawang kenyong. Kiri. Dak. Kalau mati tu ada lah. Ini nak itu lah mandi. Ma ikan kuah samalam tadi, Bang, ko? Ikan kuah samalam ni. Ikan kenek, ikan godang lah ado doh lah. Buat ikan godang ni namo korban. Ikan godang tu ado. Strike, guys. Strike lumuik. Duo tu atu lagi deh. Jan angkat tu, Muk. Iyo nyo kumbang. Dia mono-mono, dia pakai pitang je nyo. Ayo, nak lah. Dia kan suruh. Ni makan ko jan. Dia nak, Bang. Dia masak, Bang. Abang ni suko nyanyi-nyanyi pakai gitar. Tu, malugu-lugu kek tu, Bang, hobi Bang, eh. Dek, teringek di gitar. Sekilas aja cuma nge-rapnyo aja, kan. Hah? Kumpul tak? Oh, tu apo nak? Kosik kamari nak? Eh, yang ombui tu di rumah. Op. Tolong tu cek ah. Rokok tu ada jatuh dalam tu. Pendek-pendek lo nyo. Om tu, ocek bang nonton tu. Ai. Mantap, nah, mantap. Jadi sobek mantap, mantap, mantap. Tasobek kaduo di. Padahal viral di TikTok. Menjelang ke puasa tu ah. Mantap, Man, mantap, Man. Pe, Man, nonton YouTube, Bang. Boleh nonton YouTube. Itu, Bang. Ikuti, Bang. Nak boli lo, mantap. Nonton ayam boleh. Udang tu batu-batu. Eh, Oke. Boleh. Patut dibawa dek aia. Oke, Mak.